Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Teman-teman rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah taala kita kembali membaca kitab Mukhtarat yang ditulis oleh Al-Ustaz Aun Rafiq bin Gufron hafizahullahu taala. Kita sudah sampai di saudara-saudaranya Kana. Taib, dikatakan di sini bismillah qala al-muallifu hafizahullahu taala. Adapun saudara-saudara Kana yaitu sebagaimana Kana itu fi'il, maka semua saudaranya juga fi'il. Nah, di antara saudara Kana yang pertama adalah fi'il untuk menunjukkan waktu. Ya, contohnya asbaha di waktu pagi, adha di waktu duha, dhalla di waktu siang, amsa di waktu sore, bata di waktu malam. Terkadang fi'il ini juga bermakna soro, yakni untuk perubahan. Apabila menunjukkan perubahan dari satu keadaan ke keadaan yang lain. Tapi kita lihat contoh, misalkan fa asbaha fuadu ummi Musa farigo. Maka ini asbaha maknanya soro, ya, bukan menunjukkan waktu, bukan waktu pagi. Maka hatinya ibu Musa menjadi kosong. Nah, di sini setelah menghanyutkan Nabi Musa ke sungai, ibunya khawatir. Taib. Kita i'rab. Asbaha itu fi'lun madin mabniyun 'alal fathi li'annahu lam yattasil bihi syai'un. Fuadu ismu asbaha. Ini susunannya mudhaf dan mudhaf ilaih. Jadi enggak ditanwin ismunya. Ismu asbaha marfu'un, ya, pasti marfu karena saudaranya Kana. Bidhammati dengan dhammah. Li'annahu ismun mufradun, karena dia isim mufrad. Nah, ini susunannya na'at man'ut. Wa huwa mudhafun, dan dia sebagai mudhaf. Ummi itu mudhafun ilaih, pasti majrurun, ya, bil kasrati. Wa huwa mudhafun, dan dia juga sebagai mudhaf. Musa itu mudhafun ilaih, ya, majrurun, pasti majrur. Bil fathatil muqaddarati, dengan fathah muqaddarah. Kenapa? Li'annahu mamnu'un minas sarfi, karena dia mamnu' minas sarf. Mamnu' minas sarf jirnya dengan fathah. Dan karena dia isim maksur, maka fathahnya dengan muqaddarah. Farigo itu khobaru asbaha mansubun bil fathati. Kita lanjutkan. Contoh yang kedua, amsal ghaniyu faqiron. Nah, ini pun menunjukkan makna soroh. Ya, orang kaya itu menjadi fakir. Amsa fi'lun madin. Nah, fi'lun itu khobarun marfu bidhammati. Madin na'tun marfu'un bidhammatil muqaddarati li'annahu ismun mankusun. Madin ism mankus dia. Kalau ada alif lam al-madhi, ya-nya. Kalau alnya hilang, ya-nya hilang, kemudian harokat terakhir di kasrotain. Dan rofa'nya dengan domah muqaddarah. Mabniyun alal fathatil muqaddarati. Kenapa? Li'annahu mu'talul akhir bil alifi. Ya, fi'il. Kalau dia mu'tal akhir bil alif, pasti muqaddarah. Karena alif tidak bisa menerima harokat. Al-ghaniyu itu ismu amsa marfu'un bidhammati. Faqiron khabaru amsa mansubun bil fathati, ya. Li'annahuma mufradani, karena keduanya ini isim mufrad. Ya, maka tandanya dengan doma dan fathah. Ya, kalau isimnya mufrad, maka khabara juga mufrad. Baik, kita lanjutkan. Contoh yang ketiga. Nah, ini
adhatit thalibatu muta'allimatin. Nah, kalau ini menunjukkan waktu. Nah, di waktu duha para siswi itu belajar. Nah, adhat itu fi'lun madin mabniyun alal fathi li'annahu ittasalat bihi ta'ut ta'nits. At-talibatu ismu adha marfu'un bid-dhammati li'annahu jam'ul muannatsis salimu. Muta'allimatin khabaru adha pasti mansubun bil kasrati. Kenapa mansub dengan kasrah? Li'annahu jam'ul muannatsis salimu. Contoh yang keempat, batan najmu lami'an. Nah, ini juga menunjukkan waktu, bukan bermakna soro. Bata di waktu malam, an-najmu bintang itu lami'an, bersinar atau bercahaya. Bata fi'lun madin, an-najmu ismu bata marfu, lami'an khobaru bata mansubun bil fathati. Contoh berikutnya dholla. Nah, ini maknanya soro. Ya, dholla wajhul kafiri muswaddan. Ya, wajahnya orang kafir itu menjadi hitam. Ya, nanti di akhirat. Ya, walaupun di dunia putih. Kita lihat ikhrabnya. Dholla itu fi'lun madin mabniyun alal fathi. Wajhu ismu dholla marfu'un bidhammati wa huwa mudhaf. Al-kafiri itu mudhafun ilaih majrurun bil kasrati muswaddan khobaru dholla mansubun bil fathati li'annahu mufrad. Nah, ini saudara, karena yang pertama adalah fiil-fiil yang menunjukkan waktu atau bermakna soroh. Yang kedua, saudara kana adalah laisa. Ya, artinya nafi atau peniadaan. Kacang hijau. Kacang hijau enggak. Itu buat grup bahasa Arab. Nggak ngajar. Laisa untuk nafi atau peniadaan. Misalkan laisa dzalimu mahbuban. Orang dolim itu tidak disukai atau tidak dicintai. Laisa fi'lun madin mabniyun alal fathi li'annahu lam yattasil bihi syai'. Adz-dzalimu ismu laisa marfu'un bidhammati mahbuban khobaru laisa mansubun bil fathati. Contoh kedua, laisan najahu sahlan. Keberhasilan itu tidaklah mudah. Atau tidaklah keberhasilan itu mudah. Sama, laisa fi'lun madin, an-najahu ismu laisa, sahlan khobaru laisa mansubun bil fathati. Saudara yang ketiga adalah soro untuk perubahan. Misalkan sorol khosyabu romadan. Ya, kayu itu menjadi abu. Soro itu fi'lun madin mabniyun alal fathi. Al khosyabu ismu soro marfu bidhammati romadan khobaru soro mansubun bil fathati. Kita lanjutkan sekarang. Saudaranya kana yang keempat adalah fiil-fiil yang menunjukkan arti senantiasa, istimror. Ya, dan dia ini syaratnya harus didahului oleh huruf nafi. Bisa ma, bisa la. Ya, apa itu? Mazala, ma bariha, mangfakka, ma fati'ah. Nah, fiil-fiil ini saudaranya kana apabila didahului huruf nafi. Maka semua maknanya adalah senantiasa. Kalau nggak ada huruf nafi, maka dia pertama bukan saudaranya kana dan artinya bukan senantiasa. Misalkan zala. Zala yazulu zawalan, artinya hilang. Tapi kalau kemasukan mazala artinya senantiasa. Baik, kita lanjutkan. Contohnya, la yazalullahu muttasifan bil ilmi. Allah senantiasa bersifat dengan ilmu.
Atau boleh juga muttasofan disifati dengan ilmu. Kita lihat i'rabnya. La itu harfu nafyin mabniyun ala sukuni la mahala lahu minal i'rab. Ya, huruf semuanya la mahala lahu minal i'rab. Yazalu itu fi'lun mudhari'un marfu', ya, karena tidak ada huruf penasab dan penjazm pasti marfu'. Bid-dhammati li'annahu lam yattasil bihi syai'un. Lafdzul jalalah Allah ismu la yazalu. Ya, ismu la yazalu marfu'un bid-dhammati. Muttasifan itu khabaru la yazalu mansubun bil fathati. Bi harfu jarrin mabniyun alal kasri la mahala lahu minal i'rab. Al-ilmi itu ismun majrurun bil kasrati li'annahu ismun mufradun. Wa jarrun wa majrurun muta'alliqun bi muttasifin. Ini contoh yang pertama, la yazalu, madinya mazala. Ya, biasanya huruf nafi kalau masuk ke fi'il madi pakai ma, kalau ke mudhari pakai la, walaupun tidak wajib. Ya, boleh dibalik. Boleh mudhari pakai ma, boleh madi pakai la. Contoh yang kedua, lan nabraha alaihi akifina. Lan nabraha, kami akan senantiasa akifina beribadah alaihi terhadapnya, ini terhadap patung anak sapi. Ini ucapan Bani Israil. Assalamualaikum. Ya, kami akan senantiasa, yakni kami tidak akan berhenti untuk menyembahnya, anak patung sapi. Tetap menyembah anak patung sapi tersebut. Nah, ini ucapan Bani Israil ketika dilarang oleh Nabi Harun. Ya, hatta yarji'a ilaina Musa, sampai Musa datang kepada kami, kata mereka. Taib, ya. Lan itu harfun nafyin wa nasbin, ya, mabniyun ala sukuni la mahala lahu minal i'rab, ya. Lan kalau masuk fi'il mudhari adalah huruf nasab, maka jadi nabroha, bukan nabrohu, ya. Nabroha itu fi'lun mudhari'un mansubun bil fathati li'annahu lam yattasil bihi syai'un. Wa ismuha dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu nahnu. Mudhari yang mustatir ada 5, ya, 2 jawazan, huwa dan iya. Adapun yang 3 anta, ana, nahnu itu dhamirnya wujuban, pasti mustatir wujuban, ya. Tidak boleh dhahir. Alaihi al-jarru wal majruru muta'alliqun bi akifina. Akifina itu khabaru lan nabraha mansubun bil ya'i li'annahu jam'ul mudzakkaris salim. Jamak mudzakkar salim. Kita kembali ke kitab. Ini contoh yang ketiga. La yang fakul kafiruna makirina alal Islam. La yanfaku al kafiruna. Orang-orang kafir itu senantiasa makirina, berbuat makar terhadap Islam. La harfu nafyin mabniyun ala sukun. Yanfaku fi'lun mudhari'un marfu'un bidhammati. Al kafiruna ismu la yanfaku marfu'un bil wawi. Makirina khobaru la yanfaku mansubun bil ya'i alal islami jarun wa majrurun muta'alliqun bimakirina. Contoh yang keempat, mafati'ah. Nah, ini fi'il madi. Yang 3 fi'il mudhari, yang keempat ini fi'il madi. Mafati'al mujahiduna qa'imina 'alal haq. Senantiasa para mujahid itu tegak atau berdiri di atas kebenaran. Ma harfu nafsin. Fati'a fi'lun madin mabni 'alal fathi, al mujahiduna ismu ma fati'a marfu'. Qa'imina khabaru ma fatiha mansub bil ya'i alal haqqi al jaru wal majrur muta'alliq bi qa'imina. Nah, ini saudara kana yang keempat, yaitu fi'il yang menunjukkan makna istimrar atau senantiasa.
Kemudian saudara kana yang kelima adalah madama, artinya selama. Dan ini syaratnya harus didahului oleh jumlah atau kalimat. Ya, semua saudara kana bisa berada di depan kecuali madama. Harus ada jumlah atau kalimat yang mendahulunya. Contohnya misalkan al-muslimu yusolli madama hayyan. Ini contoh madama didahului oleh jumlah ismiyah. Atau misalkan didahului oleh jumlah fi'liyah, Allah Ta'ala berfirman ya tentang perkataan Nabi Isa wa ausoni bis sholati waz zakati madumtu hayyan. Wa ausoni itu jumlah fi'liyah. Kita lihat i'rabnya. Al-muslimu itu mubtadaun marfu'un bid-dhammati. Yusolli itu fi'lun mudhari'un marfu'un bid-dhammatil muqaddarati li'annahu mu'talul akhir bil ya'i. Ya, mu'tal akhir dengan ya, i'rabnya sama dengan mankus. Nanti kalau marfu dengan dhamma muqaddarah, kalau mansub dengan fathah dhahirah. Yusalliyah. Baik. Wa fa'iluhu, fa'ilnya mana? Dhamirun mustatirun jawazan. Takdiruhu huwa. Ya'udu ilal muslim. Wal jumlatul fi'liyatu minal fi'li wal fa'ili fi mahalli raf'in khobarun. Yusolli ini jumlah. Ya, dia fi mahalli raf'in khobar dari muslim. Ma harfun masdariyun mabniyun ala sukun. Ya, ma kalau masuk madama dia bukan haruf nafi tapi masdar. Harfun masdariyun dorfiyun. Dia menunjukkan keterangan waktu, dorof. Dama itu fi'lun madin mabniyun alal fathi. Wa ismuha dhamirun mustatirun jawazan takdiruhu huwa ya'udu ilal muslim. Isimnya madama dhamir mustatir. Takdiruhu huwa. Hayyan itu khobaru madama mansubun bil fathati. Nah, ini adalah saudara-saudaranya kana. Yang pertama menunjukkan waktu atau soro. Ya, asbaha, adha, dolla, amsa, bata. Yang kedua fiil untuk menafikan, yakni laisa. Yang ketiga soro. Yang keempat fiil bermakna istimror, senantiasa. Mazala, ma'fati'a, ma'bariha, mangfakka. Dan yang kelima fiil yang menunjukkan waktu atau selama. Madama. Baik. Nah, kita kembali. Nah, sekarang kita masuk ke catatan. Baik. Khobar kana atau saudaranya dapat berupa ismun dohirun. Ya, seperti contoh di atas. Ya, sama khobar mubtada dan khobar kana sama. Ya, karena asalnya khobar kana adalah khobar mubtada. Yang pertama dibuat dari isim dohir seperti contoh di atas, seperti makirina, qaimina, muttasifan, akifina, atau yang di tabel isim mu'rab yang 9 dari isim mufrad sampai mamnu minas shorab itu bisa jadi khobar kana. Yang kedua jumlah. Ya, terbagi dua. Yang pertama jumlatun ismiyatun. Ya, misal kana hamzatu saifuhu hadidun. Hamzah pedangnya dari besi. Nah, kita i'rab. Kana hamzatu, ya, ungdur i'raba kana wa ismiha. Ya, kita lihat i'rabnya kana dan isimnya. Kana fi'lun madin, hamzatu ismuka kana. Saifuhu hadidun itu khobaru kana fi mahalli nasbin li'annahu jumlatun ismiyatun. Kalau dipisah, saifu itu mubtadaun marfu'un bid-dhammati. Domiruhu domirun muttasilun mabniyun ala dhammi fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Hadidun khobarun marfu'un bid-dhammati
Ya, wal jumlatul ismiyatu ya li'annahu isim mufrad wal jumlatul ismiyatu minal mubtada'i wal khabari fi mahalli nasbin khabaru kana. Ini khabarnya kana itu jumlah apa? Jumlah ismiyah di sini. Contoh yang kedua, amsat talibuna kutubuhum jadidatun. Di waktu sore para santri itu bukunya baru. Amsa itu fi'lun madin mabniun alal fathatil muqaddarati li'annahu mu'talul akhir bil alifi. At-talibuna ismu amsa marfu'un bil wawi. Kutubu mubtada'un marfu'un bid dhammati li'annahu jam'ut taksiri. Domiruhum domirun muttasilun mabniun ala sukuni fi mahalli jarrin mudhafun ilaih jadidatun khabarun marfu'un bid dhammati. Wal jumlatul ismiyatu minal mubtada'i wal khabari fi mahalli nasbin khabaru amsa. Ya, khabar kalau dari jumlah ismiyah syaratnya dua. Yang pertama harus terbuat dari apa? Mubtada dan khabar. Yang kedua harus ada dhamir yang kembali ke isim-isimnya atau ke mubtadanya. Kalau dia mubtada khabar. Kita lanjutkan. Jumlah yang kedua adalah jumlah fi'liyah. Contohnya misalkan dalam kitab Laisat Fatimatu taghtasilu fin nahri. Fatimah tidak mandi di sungai. Mangfakka al-hazinu yabki. Ya, senantiasa orang yang sedih itu menangis. Kita lihat i'rabnya. Laisat itu fi'lun madin mabniyun alal fathi. Fatimatu ismu laisa marfu'un bid dhammati. Taghtasilu khabaru laisa fi mahalli nasbin li'annahu jumlatun fi'liyatun. Kalau dirinci taghtasilu fi'lun mudhari'un marfu'un bid dhammati li'annahu lam yattasil bihi syai' wa fa'iluhu mustatirun. Takdiruhu hiya ya'udu ila Fatimata. Taghtasilu dari kata ightasala yaghtasilu. Fin nahri al-jaru wal majruru muta'alliqun bil fi'li taghtasilu. Wal jumlatul fi'liyatu minal fi'li taghtasilu wal fa'ili dhamir mustatir fi mahalli nasbin khabaru laisa. Contoh yang berikutnya, mangfakka al-hazinu yabki. Senantiasa orang yang sedih itu menangis. Mangfakka ma harfu nafyin infakka fi'lun madin. Al-hazinu ismu mangfakka marfu'un bid dhammati li'annahu mufrad. Yabki itu fi'lun mudhari'un marfu'un bid dhammatil muqaddarati sama dengan yusolli li'annahu mu'talul akhir bil ya'i. Wa fa'iluhu mustatirun dhamirun mustatirun takdiruhu huwa. Ya. Ya'udu ila al-hazin. Wal jumlatul fi'liyatu minal fi'li wal fa'il fi mahalli nasbin khabaru mangfakka. Nah, ini khobar yang dari jumlah. Kemudian khobar yang ketiga adalah dari sibuhul jumlah. Sibuhul jumlah adalah ungkapan yang tersusun dari dhorof dan mudhof ilaihnya atau dari huruf jar dan majrurnya. Misalkan lan nadkhulaha madamu fiha. Kami tidak akan masuk ke dalamnya ke Baitul Maqdis madamu selama mereka kata Bani Israel yakni orang-orang yang ganas itu fiha di dalamnya. Ini juga ucapan Bani Israel ya, kepada Nabi Musa ketika diajak untuk menyerang kaum yang ganas di Baitul Maqdis untuk masuk ke dalamnya. Atau kanal muslimuna fil musalla yauma Idul Fitri. Orang-orang muslim itu di lapangan ketika hari raya Idul
fitri. Ini sama, ini khobarnya fiha, ya. Khobar madamanya fiha, sibul jumlah. Khobar muslimuna fil musalla, juga sibul jumlah. Kita i'rab. Baik. Kalau muslimun, kenapa fil musalla itu khobarnya? Kita i'rab. Lan itu harfu nafyin wa nasbin. Mabniyun ala sukun. Nadkhulaha, bukan nadkhulu tapi nadkhula karena kemasukan lan. Nadkhula fi'lun mudhari'un mansubun bil fathati. Wa fa'iluhu mustatirun. Wujuban takdiruhu nahnu. Wa dhamiruha maf'ulun bih fi mahalli nasbin. Ya, karena dia dhamir nasab muttasil. Pasti jadi maf'ul bih. Ma harfun masdariyun dzarfiyun mabniyun ala sukun. Damu itu fi'lun madin mabniyun ala dhammi. Li'annahu ittasalat bihi wawul jamaah. Wa ismuha, dan isim dama mana? Wawul jamaah. Mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Fi harfu jarrin mabniyun ala sukun walha dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin ismun majrurun. Wa shibhul jumlati minal jarri wal majruri fi mahalli nasbin khobaru madama. Ya, kalau mau singkat aja langsung aja, misalkan madamu fiha khobaru madama fi mahalli nasbin li'annahu sibhul jumlah. Itu juga boleh. Ini contoh yang terakhir, kana al-muslimuna fil musalla. Ini kurang alif lam. Harusnya kanal muslimuna, karena asalnya mubtada, harus ma'rifah. Kanal muslimuna fil musalla yauma idil fitri. Kana al-muslimuna itu fi'lun madin wa ismuha, dan isim kana. Al-muslimuna isim kana. Fi harfu jarrin mabniyun ala sukun. Al-musalla ismun majrurun bil kasratil muqaddarati li'annahu ismun maksur. Wasibul jumlati minal jarri wal majrur fi mahalli nasbin khobaru kana. Atau langsung kanal muslimuna fil musalla. Al muslimuna khobaru kana. Fil musalla al muslimuna ismu kana. Fil musalla khobaru kana fi mahalli nasbin li'annahu syibuhul jumlah. Itu juga boleh. Ini ada ralat, ini harusnya pakai al muslimuna. Jadi kita lanjutkan. Yauma itu dorfu zamanin mansubun bil fathati. Ya. Aidi itu apa? Mudhafun ilaih. Yauma Aidil Fitri, Aid mudhafun ilaih majrurun bil kasrati wa huwa mudhaf. Al Fitri mudhafun ilaih majrurun bil kasrati li'annahu mufradun. Taib. Nah, ini contoh-contoh khobar dari sibhul jumlah. Catatan ada sedikit. Yang pertama, khobar kana dan khobar inna apabila bentuknya itu jumlah, baik jumlah ismiyah atau fi'liyah, atau dia sibhul jumlah bentuknya, maka secara lafaz sama persis dengan khobar mubtada. Secara lafaz letter leg dia tidak berubah. Tiga itu. Khobar mubtada, khobar kana, khobar inna tidak berubah. Hanya i'rabnya yang berbeda, yang berubah. Contoh misalkan Muhammadun, khobarnya mana? Abuhu jamilun. Ini khobar mubtada, abuhu jamilun. Kana Muhammadun, khobar kana juga tetap abuhu jamilun. Secara lafaz tidak berubah. Kemasukan inna Muhammadan abuhu jamilun, sama, tidak berubah. Tetap abuhu jamilun. Atau jumlah fi'liyah misalkan Muhammadun yaktubud darsa. Sama, kana Muhammadun yaktubud darsa.
Inna juga demikian, inna Muhammadan yaktubud darsa. Tidak berubah secara lafad. Adapun irobnya berubah. Abuhu jamilun fi mahali raf'in. Abuhu jamilun di sini fi mahali nasbin. Atau ketika sibul jumlah, misalkan Muhammadun fil masjidi, khobar mubtada. Khobar kana pun sama, kana Muhammadun fil masjidi. Inna pun demikian, inna Muhammadan fil masjidi. Nah, cuman hanya irab berbeda. Ini fi mahali raf'in khobaru inna, ini fi mahali nasbin khobaru kana. Catatan yang kedua, sebagaimana khobar mubtada bisa berada di depan, maka khobar kana pun bisa berada di depan. Cuman bedanya kalau khobar mubtada boleh di depan asalkan sibul jumlah. Tetapi kalau khobar kana walaupun bukan sibul jumlah, dia boleh di depan. Misalkan kana fil masjidi tolibun. Nah ini kana, ini fil masjidi khobaru kana fi mahali nasbin. Tolibun ismu kana. Ini hukumnya wajib dia di depan. Kana fil masjidi at-talibu. Nah, sama, fil masjidi khobar kana fi mahali nasbin. Ini yang sibul jumlah di depannya. At-talibu ism kana dan dia hukumnya jawas. Boleh di depan, boleh kana at-talibu fil masjidi karena dia ma'rifah. Kalau nakira wajib di belakang. Atau contoh khobar yang di depan tapi bukan dari sibul jumlah. Ya, firman Allah Ta'ala, walam yakun lahu kufuwan ahadun. Nah, ini kufuwan itu khobar kana. Yakun di sini mudoreknya kana yakunu. Kemasukan lam, maka nunnya sukun, akhirnya wawunya dibuang karena huruf ilat. Ketemu dua sukun, asalnya yakunu jadi yakun. Lahu jar majrur mutalik. Kufuwan itu khobar. Yakunu ahadun ismu yakunu. Atau dalam surat Al-Hasr sama, khobarnya duluan. Fakana akibatahuma annahuma finnar. Maka kesudahan bagi keduanya bahwasanya keduanya berada di dalam neraka. Akibata itu khobaru kana mansubun bil fathati. Huma mudhafun ilaih fi mahali jarrin li'annahu ismun mabni. Annahuma anna harfu taukid wa nasbin mabni ala fathi la mahala lahu minal i'rab. Huma ismu anna fi mahali nasbin. Fin nari khobaru anna fi mahali raf'in li'annahu sibhul jumlah. Nah, wa masdarun mu'awwalun min anna ismiha wa khobariha fi mahali raf'in ismu kana. Ya, sebagaimana mubtada bisa dari masdar mu'awwal, maka kana isimnya pun dari masdar mu'awwal. Karena isim kana adalah mubtada yang kemasukan kana. Dan diantara membuat masdar mu'awwal adalah dari anna isimnya dan khobarnya. Atau dari an dan fi'il. Atau dari ma dan fi'il madhi seperti madama. Demikian yang dapat Anda sampaikan, semoga bermanfaat. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih.